Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita lanjutkan pembahasan ilmu fikih di dalam kitab I'anatul Talibin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yubadiru sareng gagancangan sahaman jalma marra anu tos kaliwat nyatana jalma nu katinggalkeun salat bipaitin gagancangan kana salat anu katinggalkeun wujuban kalawan wajib. In fata lamun katinggalkeun bila udrin kalawan teu aya alasan, teu aya uzur, yalzamuhu maka mesti ka itu jalma naon al-qada'u ngodoan salat fauron pada hari takene. Maksud penjelasan daripada ini yaitu penjelasan tentang mengkodok salat, dalam arti jikalau seseorang meninggalkan salat maka secara pasti dia itu wajib untuk bersegera mengerjakan solat yang ketinggalan itu. Jikalau dia meninggalkan solat tersebut tanpa ada alasan, tanpa lupa atau ketiduran, maka mesti wajib kepadanya untuk mengkodok solat tersebut pada waktu itu juga. Qala berkata, saha saykhuna guru urang sadayana Ahmad bin Hajar, tegesna Ahmad bin Hajar al-Haytami rahimahullahu ta'ala, rahimah muga ngarahmathu ka Ahmad bin Hajar al-Haytami saha Allahu ta'ala Allah ta'ala. Saur Ahmad bin Hajar al-Haytami, walladzi jeung ari pendapat jadharu anu jelas eta annahu sa'nya-nyana kalakuan yaljamuhu mesti ka itu jalma naon sorpu jami'i zamanihi molahkeun sakabeh waktuna eta jalma lil qodoi pikeun ngodoan salat ma ada selain perkara anu nyalianan makana perkara yahtaju anu butuh saha jalma li sorpihi kana molahkeunana eta perkara fi madina waktu labuda anu mesti lahu ka itu jalma minhu tina itu waktu. Maksudnya guru kita semuanya yaitu Ahmad bin Hajar al-Haytami rahimahullahu ta'ala berkata, adapun pendapat yang jelas yaitu bahwasannya mesti kepada orang tersebut menggunakan seluruh waktunya untuk mengkodok solat selain waktu yang dia butuhkan untuk mengerjakan sesuatu yang mana sesuatu itu mesti dilakukan pada waktu itu. Misalnya ada sesuatu yang wajib yang mesti dikerjakan pada waktu itu, maka sesuatu yang wajib itu harus mesti dikerjakan terlebih dahulu pada waktunya. Jikalau waktunya itu tidaklah cukup bagi sesuatu yang wajib yang datang itu. Akan tetapi jikalau waktunya masih banyak, maka harus bersegera mengkodok solat terlebih dahulu. Wa annahu sareng sanya-nyana kalakuan eta yahrumu haram alaihi ka itu jalma naon atatawu'u ngerjakeun salat sunnah. Jikalau seseorang meninggalkan salat dengan disengaja, maka haram buat dia untuk mengerjakan salat sunat sedangkan mengkodok salat yang wajib belum dia kerjakan. Wa yubadiru sareng gagancangan sajalma bihi kana ngerjakeun kodoan salat ngadban kalawan sunat in fata lamun ninggalkeun sajalma kana salat bi udrin kalawan aya alasan aya uzur kanaumin seperti sare lam yata'adda anu henteu sengaja sajalma bihi kana itu sare wanisyanin sareng seperti poho kadzalika nyakitu seperti itu hukum sare. Dalam arti penjelasan tadi dia harus bersegera mengerjakan solat qada dengan wajib jikalau dia meninggalkan solatnya tanpa ada uzur, tanpa ada alasan. Namun jikalau dia meninggalkan solat tersebut adanya alasan, adanya uzur seperti tidur dengan tidak disengaja ataupun lupa, maka bersegera mengkodok solat yang dia tinggalkan itu hukumnya adalah sunnah. Dalam arti tetap kodok solat itu wajib, namun dia itu boleh untuk mengerjakan solat yang wajib terlebih dahulu baru mengerjakan solat kodok. Begitu pula dengan orang yang lupa, sama dengan orang yang ketiduran yang tidak disengaja.
Wa yusannu sareng disunatkeun naon tartibuhu runtutna ngerejakeun itu salat qada. Ai al-faiti tegasna ngerejakeun runtutna salat anu katinggaleun. Payukundo maka dikodoan naon as-subuh salat subuh qabla zuhri samemeh ngodoan salat zuhur. Wa hakadza jeung nya kitu saterusna. Wa taqdimuhu sareng sunat ngaheulakeun salat qada ala hadiratin mandirikeun salat anu dina waktuna la yakhafu anu henteu sieun saha jalma pawataha kana katinggaleuna salat hadira salat dina waktuna infata lamun katinggaleun naon salat biudrin kalawan aya alasan. Dalam arti jikalau seseorang ketinggalan sholat dikarenakan ketiduran yang tidak disengaja ataupun dia lupa, maka sunnah mendahulukan sholat yang dia tinggalkan, mengakhirkan sholat pada waktunya. Itu syaratnya jika dia tidak khawatir akan ketinggalan sholat pada waktunya. Wa in khasiya sanajan sieun atanda khawatir saha jalma au tajama'atiha kana katingalieun salat berjamaahna salat hadirah alal mu'tamadi menurut pendapat anu dipegang. Dalam arti sunat mendahulukan salat qada mengakhirkan salat pada waktunya jika seseorang tidak takut terhadap habisnya waktu sholat pada waktunya. Hal ini dikerjakan jika sholat yang dia tinggalkan atau yang dikodok itu dengan adanya alasan, yaitu baik ketiduran tidak disengaja ataupun karena lupa. Walaupun seorang itu khawatir akan ketinggalan sholat berjamaah pada waktunya, itulah menurut pendapat yang dipegang. Wa iza fata jeung di mana-mana katinggalin saha jalma katinggalin salat bila udrin kalawan tanpa aya alasan wajibu mangka wajib naon taqdimuhu ngaheulakeunana salat qada salat anu kalewat alaiha manderikeun salat dina waktuna. Amma idza khafa anapun di mana-mana sieun saha jalma awatal hadirati kana katinggaluna salat dina waktuna bi ayyaqa gambaranna yen tumiba naun ba'duha sebagianna salat hadirah wa in qala sanajan saeutik kharijal waqti dina luar waktuna payal jamuhu mangka mesti ka itu jalma naun albadu ngaheulakeun biha kana itu salat hadirah. Wajibu sareng wajib naon taqdimu ma ngaheulakeun salat ata anu katinggalin bigoiri udrin kalawan tanpa alasan alama mandirikeun salat ata anu katinggalin biudrin kalawan aya alasan. Penjelasannya, jikalau seseorang meninggalkan salat tanpa ada alasan, maka wajib mendahulukan salat yang ketinggalan tersebut dan mengakhirkan salat pada waktunya. Ini jikalau dia tidak khawatir salat pada waktunya habis waktunya. Adapun jikalau dia itu takut terhadap habisnya waktu salat pada waktunya, gambarnya seperti ini, bahwasanya sebagian salat pada waktunya itu akan terkerjakan pada waktu di luar waktunya, maka mesti kepadanya memulai salat pada waktunya baru salat qada. Begitu pula wajib mendahulukan mengkodok salat yang ketinggalan tanpa ada alasan, tanpa dia itu ketiduran, tanpa dia itu lupa, disengaja saja dia tinggalkan, maka salat yang itu wajib dia dahulukan untuk diqada atau dikerjakan dan mengakhirkan salat yang ketinggalan oleh sebab ada alasan, oleh sebab ketiduran atau lupa misalnya. Contoh dalam kasus ini, misalnya seseorang ketinggalan sholat duhur oleh sebab ketiduran atau tidak disengaja, sedangkan dia tidak sholat asar dengan disengaja. Maka ketika waktu maghrib, dia wajib mengqada sholat asar terlebih dahulu karena dia meninggalkannya dengan disengaja. Lalu setelah itu mengqada sholat duhur baru sholat maghrib.
jikalau tidak takut sholat maghrib ini habis waktunya. Namun jikalau dia itu sholat duhur dulu dan sholat maghrib akan habis waktunya keburu sholat isya, maka hendaklah dia itu sholat maghrib terlebih dahulu sebelum sholat duhur. Maka urutannya dia wajib mengerjakan sholat asar terlebih dahulu yang dia tinggalkan dengan sengaja. Setelah itu dia sholat maghrib karena ditakuti waktunya habis, baru mengkodok sholat zuhur. Begitulah tata cara untuk mengerjakan sholat yang ketinggalan. Demikianlah pembahasan dalam kesempatan ini. Mudah-mudahan yang kita bahas ini bermanfaat. Akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.